Haino hai kirima sinsa kaisa hor nangmani patimung. Pha sal hor diporo khamwi thapla chakha Khowai Sunatola hatini khungsa grocery phalnok. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha khungsa fire engine. Phiyaba aboni slai swkangno khamwi thangbaikha phalnok bisingo tongmani bebak manwi khwnwi. Patimung pha sal horo Khowaini Sunatola amchaio. Pha sal horo Khowai Sunatola hatini khungsa phalnogo hor bachamani nukha amchaini lukurok. Oboni yagulo phalnokni bugra Mironmoi Nondino rohorjakha koktwma. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha khungsa fire engine. Phiyaba hor bwtharnai bedekni adongrok phaiwi sokphaiya sini swkangno khamwi thangbaikha phalnok bisingo tongmani bebak manwi khwnwi. Bahai khe puila phalnogo hor bachakha, obono twi kwmangmao kwlaijak phalnokni bugra Mironmoi Nondi. Wngya wngya hwnphano lakh kaisini rangni manwi khwnwi khamwi thangbaikha hwnwi sakha phalnokni bugra Mironmoi Nondi. তো কিভাবে লাগছে ঠিক জানা নাই, কিন্তু আমার তো সর্বনাশ হয়ে গেল। মানে কতটুকু ক্ষতি হয়েছে আমি কইতে পারতাম না, মানে হিসাব করলে দেখা যাবে কম হইতে 10-12 লাখ টাকা ক্ষতি হয়েছে। আপনি খবর পাইছেন কোন সময়? আমি ফোনে খবর পাইছি তখন প্রায় 11:45টা বাজে। আয়া দেখি মোটামুটি আগুন ধরে লেগেছে, ফায়ার ব্রিগেড চেষ্টা করছে মাল কিছু বাঁচাইতেছে। আর কি কমু আর। মানে এরকম ধারণা নাই কিভাবে লাগছে। আনুমানিক ক্ষতি পরিমাণ প্রায় 12 লক্ষ টাকা। আর এরকম তো হইবই, ঘর, ফার্নিচার, জিনিস, ফ্রিজ, প্রচুর মাল আসলো, তেল জাতীয় মাল, তেলের রেট তখন অনেক বেশি, তেল আছিল, সব ধরনের মালই আছে। Patimungni koktwma mankheno amchaio phai sokphaikha police. Hor nangmani patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.